tere . Olge matsid , öelge tere . hallo . tere . tere . kellega sa räägid siin ? Mul on vaimupuue . täna on niimoodi , et jaanipäev on läbi saanud . ilusat jaanipäeva kõigile tagantjärgi . vähe teistsugune jalgratas vahelduseks . hommikul ma tegin juba trenni , aga nüüd lähme kalale . palju me saime ennem ? Mingi 40 ahvenat äkki oli Võsu sadamast või ? Eelmine aasta käisime . ja ma ei tea , nüüd on paar päeva sooja ilma olnud , vesi on 20+ kraadi . mõtlesin , et läheks prooviks sadamat . Rasmusel on koer kaasas , ma lihtsalt pean demonstreerima . kui lebos ta on ? see on sööt , kala sööt . mina olen nõus . aga väljas on mingi mega ilmad , 26 kraadi praegu . kui ma täiesti aus olen , siis ma ei ole viitsinud mingi , ma ei tea , mis ajast filmida . ma lihtsalt päevitamas käinud . siis ma mõtlesin , üks päev mõtlesin , et kas te teete nalja , et ma peaks minema mingi metsa , mingi rügama , mingi lõket tegema . Rasmus . Rasmus , tee tagurpidi saltot . ma ise muidugi kardan , et aeg on liiga varane veel , et eelmine kord ma käisin vist mingi juuli teises pooles või augustis või midagi taolist . praegu on 26. juuni vist , et ma kardan millegipärast , et veel on liiga vara , aga hommikul ma sõitsin jalgrattaga mööda sealt ja vesi kees , aga need olid viidikad . teine asi on see , et ma teen siin hommikutrenni , iga hommiku sõidan . mehed on päris tihti püüdmas seal . praegu on vist ka keegi , kes püüab . tavaliselt on ämbris kõigil viidikad ja olen kuulnud , et üks ahven on ka vahele saadud . näe , mul on selline niisugune ustav , odav 29 €. terve komplekt . see on hea niimoodi , tuledki mingi kohale kuskile ja viskad sisse ja ongi unustatud , vaata . päevasel ajal ma nägin neid viidikaid ja kalu seal paremal pool üldse . ma lähen korraks proovin sealpool , ma toon tagasi ka . me olime isaga koos mingi siin äkki kuskil ja summisime sinna . Läksis sul või ? ei , täiesti null , mitte keegi ei tulnud huvi . mul kalad vee peal käivad , vaata , minu korgi kõrval . samamoodi nagu erineval landil on erinevad võimalused , on ussid erinevad , on ju , konksu suurus loeb , kõik asjad . ja asukoht ka . eelmine kord , kui me püüdsime , minu arust me loopsime seda kaid siin ja ainult siit tuli ja saad sa aru , seal oli niimoodi , et viskasid meeter kõrvale , ei võtnud . nagu täiesti ajuvaba , ma ei tea , miks siin nii oli , tavaliselt niimoodi ei ole . ja siis oligi , viskasid sisse , kui oli 30 sekundit niimoodi , et kala otsa ei tule , siis teadsid , et okei, valesse kohta viskasid . aga no praegu on niimoodi , et ma arvan , me peame siis Gizmo vette viskama . mis see veel on ? Nüüd võta see tamiili ots on ju . Nüüd võtad see otsa ja lükkad vaata siit august läbi , vaata . vali värv , mis sulle meeldib , jah , nii . nüüd tõmba nagu pikemalt välja , nii . ja nüüd tõmba see roheline siia peale nagu , liiguta seda rohelist . tõmba . lihtsalt välja või ? jah , tõmba välja nagu . tõmba . Kõvemini . aa , nagu , okei . no nii . tõmba . ei lähe , oota . rohelisest tõmba . mul on liiga paks tamiil või ? ei muidugi jah , sul on , tamiil on muidugi nagu ulmepaks , ma ei tea , see isegi ma haugipüügil ei kasuta nii niisugust tamiili . varem oli mul tamiil , mis vaata kogu aeg lõhkes ja siis sa otsustad . mis asju te püüate , mind huvitab , muud ei olegi . ja ma teen niimoodi natukene seda otsa , vaata nagu niimoodi , et paremini liiguks siia peale võib-olla . ma ei tea , äkki on mingi abi . ja siis näed sa , saab ilusti selle peale tõmmata ilma probleemita . see on olemas . nii , palun . jah , see lahtine kork . anna Signele , las paneb külge . nii , ja nüüd andke üks konks Signele . konks läheb siia alla , onju ? no , hea oleks . näe , Signe , see lükka küüne alla endale . no nii , kurat . Rasmus , sul sööb , sööb , sööb . sul on otsas . oota . veab , jah ? hukid . läksid vist seal väikselt . ei , ta oli ikka korralikult otsas korraks . aga magasid võib-olla maha . vot . rahulikult nüüd , kurat . kurat . ja läks , Rasmus tegi eelmine kord . aga said viidika , poisid . rahulikult . ei , otsas ei ole enam . eelmine kord oli sama .
Sest ma räägin. Ma tõmban ikka tugevalt, et tõmbad talle selle... Konksu suust välja. See on õige mõtlemine selles suhtes, siis ei pea mässama, et ise otsast ära võtma ja viskama tagasi vaata. Siia on veel vaja raskust ka panna, oota ära keri. Mina panen tavaliselt raskuse enam vähem umbes. 4 grammi ma panen mingi 3 tavaliselt otsa. Raskuse võib rasmus panna, sellepärast mul hambad kukuvad ära, kui ma veel ühe panen. Nii meeldiv oli kala püüda. Nägemist. Mulle piisast kaladest. Vab see korradi tegelane, kurat. Kuidas teil on, kallid vaatajad? Ma olen ainukene, kes ei viitsi mitte midagi teha enam. Väike õppetund teile. Näite korraks oma seda kerjat mulle. Siin signal just juhtus niimoodi, et kerja oli kinni, aga Tamil võeti nagu siit kohast otse vaata. Aga Tamil peab siit läbi tulema, et seda peate vaatama. Aga kui te seda teete, siis selle pooli saate küljest ära võtta. Ma võtsin selle pooli ära, pain Tamili õigele poole seda lukustit. Ja oligi korras, mitte mingit probleemi ei olnud vaata. Signe juba tahtis minna kallale kääridega. Signe küsis, mis ussi me kasutame, Rasmus oskab meile vastata. Näita, mis ussiga sa kala saad. Mina proovisin seda ussi, täna ei meeldi kaka uss kellegile. Aga mina ootaks seda, aga see on, kas see on number 4 on suur osa? Oota. Meie kasutasime number 2, Dendrobeena. Neid väiksid peab võtma siia. Võbla, kala, poist ostetud. Need on ka seda suured. Võtan number 2, sa ei taha suurt panna. Seepärast, et muidu sa ei saa kala. Sina neile ka ei meeldi. Ma ei suuda, mul tõgib see vastik käsi. No läheb. No ta vai sinne. Läheb. Miks ta nii hakkas tegema? Tal on valus. Tal on halb. Ma tean. Võibolla söö üks ära, siis on... siis on katsuda juba põineid. Kui juba suus on läbi, suus on käinud. Ta ei ole sõrmede vahel, vaata, ta läheb künte vahele. See on nii vast... Kui sa pikaks võtta nüüd? Saad aru? Ma võtan tugel täpuda. Aitab ka. Nii. Okei, see läks nii halvasti. Ja seda siin me ei pane ussi. Lükka see konks küüne alla, ma räägin. Mis sa venitad tust? Sada masu seda tähti suuremati. Ega see Rasmuse peenis pole. Ma näitan, kuidas see on hea panna. Aa, see on pooleks või? Ei no, see oli praegu asja käigus lihtsalt mul juhtus. Niimoodi siit. Uss nagu pikuti. Otsast hakkab panema. Otsast lükkad sisse niimoodi, naksti. Proovid terve selle konksu ära peita nagu. Praegu jäi sellest ühest ussist natuke väheks. Ta pireleb vaata siia vahele mulle, nagu küntele. Ma niimoodi lükkan siit. See on õige koha peal. Tõmban selle konksu otsa niimoodi välja. Ja see, mis üle jääb, selle lõikan ära niimoodi. Nüüd mingi visake sisse ja sinna, kuhu te tahtsite visata seda. Nagu tuleks oma lastega kalale. Ega ma ühe koha peal kaua ei passi vast. Proovime siin ja kui ei tule, siis vaatame järgmise koha kohe. Viidi, kas on selline, et kui võtab, siis võtab kohe ja kui ei võta, siis ta on kuskil mujal. Siin vaata, käis pinnas keegi. Mul on niuke tunne, et ma rääksin oma ette ja siis need inimesed läksid ära, seepärast nad arvad, et ma olen peas soe. Ja nüüd ma jälitan neid. Keegi näksib. Käis all korraks. Moka otsaga võtavad. Teine võimalus on see, et kella aeg on valem. Hommikul sõitsin jalgrattaga mööda, siis kõik kalad on nagu pinnas ja sa näed nagu keeks. Sõidad jalgrattaga mööda siit rups ja kõik kalad lähevad pinnast alla ja nagu niukene keemise moment tekib. Praegu ei ole mitte keegi liiguta isegi vees. Põhiline aktiivsus toimub siin kohas umbes. Hommikuti. Ma saan aru, et see vend suudmest nagu rebib vaata vahepeal. Võibolla tal on täiesti väike konks ka. Tõuareegil on raskusid. Näete, nägite, jah? Siin samas. Ma näen midagi väikest seal. Alla igasuguse arvestuse viidikas on seal. Ja mingid väiksed kalad liiguvad siin. Ma ei tea, teie vist ei näe. Aga korgi all on terve parv väikseid kalu. Nojah, nüüd nad tõmbasid mul. Aga näe. Sain kätte ühe väikse kala. Kes iganes ta oli? Terve parv väikse kalu ründasid seda ussi. Aga point ongi selles probleem, et väiksed kalad. Praegu käis just üks mees muga juttu ajamas, kes väidetavalt kella 4 on siin istunud 5 tundi ja püüdnud kala. Võtse, et ahveneid ei ole ühtegi näinud. Viidikaid vahepeal viskas vahele, aga nüüd ei ole viidikaid ka ogalike. Ühe mudila sai kätte isegi. Ma ühe kala sain kätte, jah. Ma ei saanud aru, mis asi see oli. Kui vetikate vahel kinni üli pisike mingi nagu mu nimetis sõrm umbes ja siis kukkus vette. Ja ma tulin siia ütlema, et... Aitab tänaseks. Ega meil kullast ussid ei ole, et need kalad meie usside peale tulevad. Ma tegin niimoodi, viskasin ussi vette vaata ja siis liigutasin õnge otsa niimoodi, et uss nagu vee sees käiks niimoodi üles alla vaata. Niimoodi tuk-tuk-tuk-tuk ärritada. Ja siis tuli nagu terve parv tuli sinna mingi 20 väikest kala, aga kõik olid nii suured vaata.
Et noh, jah. Head isu, Rasmus. Aitäh sulle. Ma sain valesti aru. Rasmus sai vihaseks, et kalasid ei ole, viskab kõik aru. Minema vette. Et te lämbuksite nende otsa. Mingi, ma ei tea, kauan püüdsime, 2 tundi, 3 tundi? 2 tundi, jah. Päevalt oli tore olla. Rasmus sai ühe viidika välja, kalamees ei ole, aga... Välja sain, aga välja sain. Lendas tagasi. Aga ei ole kalamees. Ja mina sain ka, eks ole, et meil on käsi valge. Ja noh, ärme neist teistest. Jah. Oi, no mul läks kord täiesti alla, aga midagi välja ei tundu. Mm-hmm. Jah, see on see kalanaise jutt, vaata. Praegu on veel vara Võsu sadama jaoks. Et mõni teine kord. Tšau! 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 Sa võtad kätte. Tšau! Kismo! Ma ei hakka mingi juha jääga heitma. Tšau, Kismo! Viskame su vette! Tšau!